La playera la guardé ayer, la dejaste tirada. David, Silvia. Quita la sombrilla de ahí, por favor. Quítala. Quita la sombrilla. Quita la sombrilla. Quita. ¿Qué necesidad la tuya de pasarte? Te estoy diciendo que te quites y no me haces caso. Ahorita sí, Jason. Dame. Dame esa. Venga, eso, tápense. Deje de llorar para ese bebé. El video lo voy a tomar y lo voy a publicar. A los 3. Ya tomé de David, ya tomé de no me paro porque no se me pone. Porque es otro día.